Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm. Ich möchte heute Abend etwas Prophetisches machen. Ce soir, j'aimerais faire quelque chose de prophétique. Und es ist nur für Leute, die Glauben haben wie ein Kind. Et c'est juste pour les gens qui ont de la foi comme un enfant. Denn Gott liebt die Kinder. Parce que Dieu aime les enfants. Dieser Glaube der Kinder. Cette foi des enfants. Ich habe so den Eindruck, J'ai l'impression dass der Herr sagt, que le Seigneur dit, ich möchte dir so wie einen Löffel Honig geben. j'aimerais te donner comme une cuillère de miel. Und wenn du schluckst, Quand tu vas avaler, wird ein Stück von der Güte Gottes in dich hineingehen. il y a un bout de bonté de Dieu qui va rentrer en toi. Kannst du diesen Glauben haben, Est-ce que tu peux avoir cette foi dass heute Abend es im Geist geschieht? que ce soir, cela se réalise dans la foi, Dass du prophetisch einen Löffel Honig bekommst que tu reçois comme ça une cuillère de miel prophétique und die Güte Gottes geht in dich et hinein. la bonté de Dieu rentre en toi. Ich sehe im Geist, Je vois dans l'esprit wo der Herr dir où le Seigneur möchte dir voudrait à toi so einen Löffel Honig geben te donner une cuillère de miel von seiner Güte, de sa bonté, die wie heilt, une bonté qui guérit, wie befreit. qui libère. Bist du bereit, Est-ce que tu es prêt so einen Löffel zu nehmen? de prendre cette cuillère? Ich werde etwas im Glauben, etwas Prophetisches machen. Dans la foi, je vais faire quelque chose de prophétique. Ich möchte, dass du jetzt, J'aimerais que maintenant, dass du wie so Löffel Honig ins Mund rein nimmst. c'est comme si maintenant tu prenais cette cuillère et tu mettais cette cuillère dans ta bouche avec le miel Dass du schluckst, et que tu avales, dass du schluckst, que tu avales, dass du schluckst. que tu avales. Dass du sagst, Herr, Et que tu dis, Seigneur, ich möchte jetzt das haben. j'aimerais avoir cela maintenant. Jetzt. Maintenant. Und einige von euch werden sogar spüren, Certains d'entre vous vont même sentir dass etwas Süßes in deinem Hals ist. que quelque chose de sucré est dans ta gorge, Etwas Angenehmes. quelque chose d'agréable, Etwas, was heilt. quelque chose qui guérit, Auch körperlich. aussi corporellement, Seelisch. aussi de ton âme. Es heilt gerade. Ça guérit maintenant. Es läuft jetzt den Hals runter. Ça coule maintenant le long de ta gorge Und du spürst es so wie eine Wärme mit deinem Körper berührt. et tu sens, il y a comme une chaleur qui touche ton corps maintenant. Wer nicht isst und nicht trinkt von mir, Celui qui ne boit et ne me mange pas, hat keinen Anteil an mir. n'a aucune partie de moi. Jetzt nimm es. Maintenant, prends-le. Und Heilung wird jetzt geschehen. Et la guérison se fait maintenant. Das geschieht gerade Ça jetzt. se fait maintenant. Jemand, du spürst, dass dein ganzer Stress, dein Blutdruck, dein Überdruck geht total weg. Maintenant, il y a quelqu'un qui sent que tout le stress, toute ta tension artérielle, toute ta pression maintenant s'enlève de toi. Es geht jetzt weg. Ça s'enlève maintenant. Es ist heilend. Ça guérit maintenant. Du wirst den ganzen Abend, Toute la soirée maintenant, wirst du spüren, dieses süße Duft oder Geschmack in deinem Halsbereich. tu vas sentir comme ça ce goût sucré au niveau de ta gorge. Und es ist ein prophetisches Zeichen, Et ça, c'est un signe prophétique dass die Güte Gottes que la bonté de Dieu, geplant ist für dein Leben. elle est planifiée pour ta vie. Für dein Leben. Pour ta vie, Schluck's noch einmal. avale encore une fois. Mich interessiert es. Moi, j'aimerais savoir, Ich möchte ab und zu wissen, dass ich nicht verrückt bin. parfois j'aimerais savoir pour savoir que je ne suis pas fou,
Wer ist denn hier und sagt, ich spüre dieses Süße gerade jetzt in mir drin, macht man die Hand hoch. Qui est là maintenant et qui sent ce goût sucré dans sa gorge? Levez voir votre main. Mein erster Abend habe ich gesprochen, Le premier soir, j'ai parlé dass wir unsere Sinne verändern sollen. que nous devenons renouveler notre sens Geistliche Sinne entdecken, et découvrir nos sens spirituels. sensibel werden für das Prophetische. On devient sensible pour le prophétique. Du wie gezweifelt hast, Toi qui avais des doutes, nimm noch einen Löffel. prends encore une cuillère. Ist jemand, du bist da und hast Probleme im Hals und Stimmbänder? Il y a quelqu'un qui est là, tu as un problème de gorge avec les cordes vocales, Nimm so einen Löffel. prends une cuillère. Es geschieht gerade Heilung jetzt. Il y a la guérison qui se passe maintenant. Es geht weg. Ça s'en va. Danke, Herr, Merci Seigneur dass die Zeit der Zeichen und Wunder geschehen werden. que le temps des signes et des miracles vont se réaliser. Und dass dein Geist größer ist als unser religiöser Verstand. Et que ton esprit est beaucoup plus grand que notre conscience religieuse. Danke, Herr, dass du was Gutes machst. Merci que tu fais quelque chose de bon. Ist jemand gerade, deine Bandscheibe wird jetzt gerade hier geheilt. Il y a quelqu'un qui est guéri maintenant au niveau des disques vertébraux. Gerade hier jemand. Quelqu'un là-bas. Du spürst es gerade so ruck. Tu sens maintenant que quelque chose te pousse dans le dos. Es bewegt sich etwas. Il y a quelque chose qui bouge dans ton dos. Deine Bandscheibe bewegt sich. Donc tes disques vertébraux bougent maintenant, ton dos. Es ist die Güte Gottes, C'est la bonté de Dieu die dich heilt, qui te guérit, mit deinem Mangel wegnimmt. qui enlève tes manques. Du spürst etwas vibriert, Tu sens que quelque chose vibre en toi gerade jetzt. maintenant. Hör zu, wenn du es bist und du spürst gerade, wie etwas sich bewegt in deinem Rücken, Et si tu sais que c'est toi et que tu sens quelque chose qui vibre dans ton dos, streck nur deine Hände zu Gott. élève simplement tes mains vers Dieu. Es wird stärker Ça werden. va devenir plus fort encore. Es ist die Zeit, wie der Wunder wie kommen. C'est le temps des signes et des miracles qui vient. Es wird kommen. Ça va venir. Es wird kommen. Ça va venir. Und du wirst sehen, diese prophetische Salbung, Et tu vas voir que cette onction prophétique, die wird öfters anrennen an deiner Theologie. elle va souvent être confrontée avec ta théologie. Und du musst dich entscheiden. Il faut que tu te décides Glaube wie ein Kind de croire comme un enfant oder dein theologisches Wissen vertrauen. ou de faire confiance à ton savoir théologique. Die Wunder, wie geschehen werden die nächsten Jahre, Les miracles qui vont se réaliser dans les années qui vont venir, es wird eine Zeit sein, wo die Schweiz erschüttert wird von den Zeichen, wie Gott bringt. ça va être un temps où la Suisse va être ébranlée par les signes et les miracles que Dieu va faire. Es wird unser theologisches Wissen übersteigen. Notre intelligence théologique va être complètement dépassée. Es ist die Zeit, wie Zeichen und Wunder ganz neu geschehen werden. C'est un temps où les signes et des miracles vont se réaliser de façon toute nouvelle. Es wird kommen. Ça va venir. Und es ist nichts anderes, Et ce n'est rien d'autre dass Gott seine Güte zeigen que möchte, Dieu voudrait montrer sa bonté auf seine Art, à sa manière à lui, auf seine Art. à sa manière. Lass uns das Lied nochmal singen, Chantons encore ce chant ensemble. nochmal singen. So gut So gut ist der Herr, sing mit dir, so gut ist der Herr, im Preise dir so gut ist der Herr. so gut. So gut ist der Herr, sing mit dir, so gut ist der Herr, ich preise dir, so gut ist der Herr. Ja, sein Namen. Ja, sein Name soll
sein Name. Ja, sein Name sei erhöht. Der verdient das Lob. Ja, wir singen laut, So gut ist der Herr. Und alles Volk sagt Amen. Dankeschön. Einen schönen guten Abend. Bonsoir à tous. Darf ich direkt sein oder muss ich diplomatisch sein? Est-ce que j'ai le droit d'être direct avec vous? Est-ce Ça- que je dois être diplomate? Seid ihr sicher? Vous êtes sûr? Ich habe so den Eindruck, wir, ganz besonders wir Schweizer, wir müssen aufhören, in Schablonen zu denken. J'ai l'impression que nous, les Suisses, on doit arrêter de penser en moule tout fait. Kategorien. Catégorie. Wir haben so eine Art immer so in Schablone und etwas so wiederholen, es gibt Sicherheit. Donc on a toujours comme ça ces réflexes de répéter les mêmes choses toujours, ça donne une sécurité. Wie hat denn Jesus gearbeitet? Comment Jésus travaillait lui? Hat er fotokopiert Est-ce qu'il avait une photocopie oder hat er immer etwas anderes gemacht? ou c'était toujours autre chose? Und ich glaube, wir müssen uns daran gewöhnen, Et je crois qu'il faut que nous nous habituions, wenn die Zeit der Wunder kommt, quand le temps des miracles vient, dass wir wieder total vertrauen. qu'on ait une confiance totale. Ich muss das lernen. Il faut que je l'apprenne. Ich habe öfters Gott gesagt, Souvent j'ai dit à Dieu, das kann man nicht machen. ça on peut pas le faire, Das kann man nicht ça on machen. peut pas le faire. Was denken die Leute? Que pensent les gens? Es steht nirgendwo geschrieben. C'est inscrit nulle part. Aber ich wusste, Mais je savais, wenn ich es nicht mache, si je ne le fais pas, werde ich nie erfahren, ob es richtig war. je ne vais jamais savoir si c'était juste. Dann bin ich verrückt genug, Je suis assez fou um es zu machen. pour le faire. Ich kam am Samstagabend in den Gottesdienst. Un samedi soir, je suis arrivée au culte. Ich wollte gerade vorlaufen. Je voulais juste m'avancer. Und da in der vorletzten Reihe saß eine Frau. Et à l'avant-dernière rangée, il y avait une dame. Ich habe sie noch nie gesehen. Je ne l'avais jamais vue. War ziemlich schön, gut angezogen. Elle était assez bien habillée et belle. Und der Herr sagt, hau ihr auf die Rücken. Et le Seigneur me dit, t'appuies dans le dos. Und ich habe etwas gelernt, ich denke nicht so lange drüber nach. Et j'ai appris quelque chose, de ne pas réfléchir. Sonst mache ich es nicht mehr. Sinon, je ne le fais plus. Und ich gehe dann vorbei und hau auf die Rücken. Et alors, je passe à côté d'elle, je lui tape dans le dos. Und ich laufe vor, wie nichts gewesen wäre. Et je m'avance devant comme s'il n'y avait rien eu. Die Bibel unterm Arm. Donc, la Bible sous le bras. Und ich dachte, vielleicht denkt sie, es war ein Engel. Et je me disais, peut-être qu'elle va penser que c'était un ange. Ich habe nichts gesagt J'ai rien dit und habe gepredigt. et je prêchais. Und ich habe sogar vergessen. Et j'ai même oublié. Passiert halt. Ça arrive. 2 Tage später 2 jours après, bekomme ich einen Anruf. j'ai eu un appel. Hallo, sind Sie der Pastor der Taube? Allô, est-ce que vous êtes le pasteur de la Taube? Ja. Oui. Samstagabend war ich das erste Mal bei Ihnen. Samedi soir, c'est la première fois que j'étais chez vous. So, Regina, Sekretärin, nimm du schnell. Regina, secrétaire, s'il te plaît, prends l'appel. Sie war nicht da. Elle n'était pas là. Ja. Oui. Ich bin die Frau, der es auf die Rücke geschlagen habe. Je suis la dame à qui vous avez tapé dans le dos. Ich möchte euch erzählen, J'aimerais vous raconter. ich habe so eine Krankheit, eine Hühnerbrust. Donc j'ai une maladie, j'ai comme ça donc le sternum qui rentre. Und das schon jahrelang. Et ça fait des années déjà. Und es wurde immer schlimmer. Ça devenait de plus en plus grave. Und der Arzt hat gesagt, Sie müssen sich operieren lassen. Et le médecin avait dit, il faut que je me fasse opérer. Aber das drückt auf das Herz. Et ça, parce que ça appuie sur le cœur. Und ich hatte nach diesem Samstag, 3 Tage später, eine Operation für die OP. Et après ce samedi-là, 3 jours après, j'avais un rendez-vous pour l'opération. Ich kam ins Krankenhaus Je suis arrivée à l'hôpital und mein Thermon, alles weg.
Et mon sternum était plat, c'était plus là en fait. Ist alles weg. Tout était parti. Ich sagte, Herr, warum muss es so geschehen? Et je disais, Seigneur, pourquoi est-ce que ça doit se passer comme ça? Wäre es nicht besser gewesen, sie kommt nach vorne Est-ce que ça n'aurait pas été mieux qu'elle vienne à l'avant? und die Älteste hätte ein paar Flaschen Öl geholt Et les anciens auraient pris comme ça des petites fioles d'huile und sie hätte sie gefragt, et ils lui auraient demandé, glaubst du, was die Bibel sagt? est-ce que tu crois ce que la Bible dit? Herr, warum machst du so komische Sachen mit mir? Seigneur, pourquoi tu fais des choses bizarres comme ça avec moi? Ich will, dass du abhängig wirst von meinem Wort. Je veux que tu deviennes dépendant de ma parole. Und so habe ich mein ganzes Leben verrückte Sachen gemacht. Et comme ça, dans ma vie, j'ai fait des choses folles comme ça pour Dieu. Einige Leute gewöhnen sich dran, Certaines personnes s'habituent einige kommen nie das zweite Mal. et certains ne reviennent pas la deuxième fois. Ich erzähle die letzte Geschichte. Je raconte une dernière histoire. Es war, glaube ich, unsere erste Prophetenschule. C'était, je crois, notre première école prophétique. Und ich hatte ein Wort. Et j'avais une parole. Es ist jemand da, Il y a quelqu'un qui est là, von einer anderen Stadt. d'une autre ville. Ich kenne dich nicht, Je ne te connais pas, aber du hast Krebs ziemlich am Ende. mais tu as un cancer vers stade final. Komm nach vorne. Viens devant. Und da kam eine Frau nach vorne. Une dame est venue devant Und ich sagte mir, ja, sie kommt von einer anderen Stadt. et elle disait oui, je viens d'une autre ville. Und der Herr sagte, ich möchte dich heilen, Et le Seigneur dit j'aimerais te guérir, aber auf eine komische Art. mais d'une façon bizarre. Ich sagte, ist okay. Et elle dit c'est ok. Und das war die Zeit, wo man so vorne so einen Teppich gehabt hat, so 1 Meter breit und vielleicht 6, 7 Meter lang. C'était l'époque où au culte, dans la salle, on avait un tapis par terre, 1 mètre de large et 6 mètres de long. Und der Herr hat gesagt, wickelt die Frau ein. Et le Seigneur disait enroule la dame dans le tapis. Dann haben wir sie reingerollt. Alors nous l'avons enroulée dans le tapis. Es hat komisch ausgesehen. Ça avait l'air bizarre. Wir hatten zur Zeit noch keine Kamera. Et à l'époque, il n'y avait pas encore de caméra. Und dann haben wir sie zurückgerollt wieder. Et après, on a déroulé le tapis. Und der Herr sagt, schüttelt den Teppich am Fenster raus. Et le Seigneur dit secouez le tapis à la fenêtre. So, und jetzt macht Gottesdienst weiter, wie nichts gewesen wäre. Et maintenant, continuez le culte comme s'il n'y avait rien eu. Eine Woche später Une semaine après, ruft die Frau an. cette femme téléphone. Es war im Krankenhaus. Elle était à l'hôpital. Kein Krebs mehr. Il n'y avait plus de cancer. Alles weg. Plus de cancer. Gott möchte, dass wir abhängig sind, nicht von einem System, sondern von ihm allein. Dieu ne voudra pas qu'on soit dépendant d'un système, mais de lui tout seul. Und diese Glaube möchte ich weitergeben. Et cette foi, j'aimerais la transmettre. Wisst ihr, meine Tochter wohnt in Basel, Vous savez, ma fille habite à Bâle. hat 3 Kinder. Elle a 3 enfants. Ihr Mann tut heute Abend mitbeten für die Kranken. Et ce soir, son mari est là. Il prie pour les malades après. Meine Tochter muss die Kinder hüten wahrscheinlich. Et ma fille garde les enfants à la maison. Und sie hat Bibelschule gemacht bei Jugend eine Mission. Et elle a fait une école biblique à Jeunesse en Mission. Und dann hat sie mich angerufen. Et alors elle m'a téléphoné. Und Jugend eine Mission ist nicht unbedingt so ganz charismatisch. Et Jeunesse en Mission, c'est pas forcément trop charismatique. Dann ruft sie mich am Abend an Et le soir, ma fille me téléphone. und sie war ganz Et aufgeregt, elle était toute excitée, auch ein bisschen nervös aussi un peu nerveuse. und sagte, Papa, Elle dit Papa, kann das Gott sein? est-ce que ça peut être Dieu? Heute Morgen haben wir Zeltversammlung gehabt Ce matin, on avait comme ça une réunion dans une tente. und eine Frau kommt auf mich zu Et une femme vient me voir. und sie hat so Et elle Unterleibschmerzen. avait des douleurs au bas-ventre. Und es haben schon andere gebetet D'autres avaient déjà prié. und es ging nicht weg. Et ça ne part pas. Und sie kam nochmal zu mir. Et elle venait encore une fois vers moi. Und sagte, Papa, ich habe den Eindruck gehabt, ich soll mich hinknien, soll in ihren Bauch reinschreien. Et elle disait Papa, écoute, j'avais l'impression que je devais m'agenouiller, que je devais crier dans son ventre. Und dann hat sie es gemacht Alors elle l'a fait. und sagt, dann ist die Frau umgefallen Alors elle a dit mais la femme après elle est tombée. und Dämonen sind raus Et les démons sont sortis. und der Schmerz war weg. Et la douleur est partie. Ist das von Gott? Et papa, est-ce que c'est de Dieu? Darf ich es sagen? Est-ce que je peux vous dire? Ich war so stolz. J'étais si fière. Ich war so stolz. J'étais si fière.
Verstehst du? Tu comprends? Ich habe eine Verrückte gebärt. J'ai mis une folle au monde. Tut mir leid, Ma. Je suis désolée. Du hast eine Verrückte geheiratet. T'as épousé une folle. Warum erzähle ich euch das? Pourquoi je vous raconte ça? Manche Leute können manche Sachen nicht intellektuell nachvollziehen. Certaines personnes ne peuvent pas comprendre des choses de façon intellectuelle comme ça. Du kannst es nicht biblisch belegen. Bibliquement non plus, tu ne peux pas l'expliquer. Und viele Sachen kann ich biblisch nicht belegen. Et beaucoup de choses, je ne peux pas les expliquer bibliquement. Aber ich kenne den Heiligen Geist. Mais je connais le Saint-Esprit. Einige von euch heute Abend Certains d'entre vous, ce soir, haben diese Löffel Honig genommen vous avez pris cette cuillère avec le miel und es ist etwas passiert. et quelque chose s'est passé. Nicht probieren Pas essayer, und sagen, Gott, ich will jetzt. mais de dire Dieu, je veux maintenant. Heiliger Geist, Saint-Esprit, ich glaube, das bist du. je crois que maintenant c'est toi. Und das kannst du nicht mit deinem Verstand kontrollieren. Et ça, tu ne peux pas le contrôler avec ta tête. Ich konnte mit dem Verstand auch nicht kapieren, warum ich auf den Rücken hauen soll. Avec ma conscience, je ne pouvais pas non plus expliquer pourquoi je devais taper sur le dos. Aber ich kenne den Heiligen Geist Mais je connais le Saint-Esprit und ich möchte gehorsam sein. et j'aimerais être obéissant. Wir lieben Schablonen. Nous aimons les choses toutes faites. Wir lieben diese Prinzipien. Nous aimons les principes. Es kann ja nicht falsch sein, der und der hat das auch gemacht und steht in der Bibel geschrieben. Et ça peut donc pas être faux. Lui aussi l'a fait. Et puis c'est écrit dans la Bible. Habt ihr schon mal etwas gelesen von dem Buch Apostel Gottes von Smith Wigglesworth? Est-ce que vous avez déjà entendu parler de ce livre, Les apôtres de Smith Wigglesworth? Das waren kein Blicke, das war ein Blick. Das war so ein Mann. C'était un homme. Er hat gepredigt Il prêchait. und dann haben Leute sind vorgekommen Des gens sont venus devant. und haben ein totes Baby gebracht. Ils ont ramené un enfant mort, un bébé mort. Das Kind ist morgens gestorben. Le matin, ce bébé était mort. Dann nimmt er das Kind Il prend l'enfant und er schmeißt es gegen die Wand. et il jette le bébé contre le mur. Es war tot C'était mort. und dann fing es an so aufzustehen, zu weinen und es war total geheilt. Et après, il commence à se lever, cet enfant, à pleurer, il était complètement guéri. Das ist Glaube Ça, c'est la foi vom Heiligen Geist. par le Saint-Esprit. Es ist kein Wunschdenken, C'est pas des pensées de la volonté, notre volonté, es ist Glauben. c'est la foi. Viele Leute sagen, Gott, Beaucoup de gens disent Dieu, ich möchte so gern Wunder vollbringen. j'aimerais tellement faire des miracles. Gott sagt, lerne mir gehorsam zu sein. Et Dieu dit apprends à être obéissant. Und du kommst in eine andere Stufe hinein. Et tu vas arriver à un autre niveau. Und ich kann dir sagen, es ist kein leichtes Leben. Et tu sais, je peux te dire, c'est pas une vie facile. Ich habe viele verrückte Sachen gemacht J'ai fait beaucoup de choses folles und Gott hat mich auch getestet. et Dieu m'a aussi testé. Ich war am Anfang bei den Geschäftsleuten des Evangeliums. Au début, j'étais chez les hommes d'affaires du plein évangile. Ich war ganz frisch gläubig J'étais nouveau croyant. und wir haben immer einmal im Monat uns privat getroffen, um zu beten für die Veranstaltung. Et une fois par mois, de façon privée, on se rencontrait pour prier pour ces réunions. Und ich habe einen jungen Mann kennengelernt, der war so 20. Et j'ai appris à connaître un jeune homme, il avait à peu près 20 ans. Und da habe ich mitgenommen in den Gebetskreis. Et je l'ai emmené à ce groupe de prière. Wir waren vielleicht so 15 Leute. On était environ 15 personnes. Und dann hatte ich während dem Lobpreis ein Wort der Erkenntnis. Et pendant la louange, j'avais une parole de connaissance. Es ist jemand da, du hast einen Tinnitus Et il y a quelqu'un qui est là, tu as un tinnitus. und der Herr möchte dich Le heilen. Seigneur aimerait te guérir. Und ich spreche es aus. Et je l'exprime, je le dis. Und der Chapterleiter, Et le leader du chapiteau, der stoppt an der Betung donc il arrête la louange. und er sagt, wer ist das, Gott möchte dich heilen? Et il dit, c'est qui cette personne? Dieu veut te guérir. Wir waren nur 14, 15 Leute On était comme ça 14-15 personnes. und es hat sich niemand gemeldet. Et personne ne s'est exprimé. Dann hat er nochmal gefragt, Il a encore une fois demandé. es wird mir schon langsam peinlich und niemand hat Antwort gegeben. J'étais presque un peu gênée déjà. Und dann fragt er ein drittes Mal, Il demande une troisième fois. wer hat ein Problem mit seinem Ohr? Qui a un problème avec son oreille?
Er hat immer ganz lang gewartet. Et il attendait très longtemps. Ich spürte, wie ich so langsam roter Kopf bekomme. Moi, je sentais que ma tête devenait lentement rouge. Dann guckt er mich so an. Et il me regarde. Komm, wir machen weiter. Viens, on continue. Ich habe nicht viel von der Anbetung gehabt. Moi, j'avais pas eu grand-chose de cette louange. Ich war sauer gegen mich selbst. J'étais fâchée contre moi-même. Ich werde niemals mehr so blöd sein und etwas sagen. Je ne vais plus jamais dire quelque chose comme ça. Verstehst du? Tu comprends? Und da sind wir heimgefahren. On est rentré alors à la maison. Ich habe diesen jungen Mann noch mitgebracht, wieder heimgefahren auch. Donc, ce jeune homme qui était avec moi, je l'ai ramené à la maison. Und da weiß ich, stehe ich an einer roten Ampel. Je me rappelle encore, j'étais là à un feu rouge. Ich weiß noch, wo diese Ampel bist. Et je me rappelle encore où est ce feu rouge. Dann sagt man, das im Ohr, das war ich. Alors il me dit, ça avec l'oreille, ça c'était moi. Und das ist das erste Mal als Christ, wo ich jemand umbringen wollte. C'était la première fois en tant que chrétien où j'avais envie de tuer quelqu'un. Ich schreie ihn an. Je lui ai crié dessus. Warum hast du nichts gesagt? Pourquoi tu n'as rien dit? Dann sagt er mir, Alors il me dit, ja, ich war das erste Mal da, weißt du. oui, j'étais là la première fois, tu sais. Aber ich gesagt, es gibt eine Chance. Alors je lui ai dit, écoute, il y a une chance. Im nächsten Treffen werde ich es sagen. À la prochaine réunion, je vais le dire. Würde ich sagen, ich habe nicht falsch gehört, da hat sich gemeldet. Alors je vais dire, ben, j'ai pas mal entendu, il me l'a dit là. Dann 4 Wochen später war das nächste Treffen Donc 4 semaines après, il y avait donc la prochaine réunion. und das ist ausgefallen. Et malheureusement, c'était annulé. 8 Wochen später war das nächste Treffen. Donc ça faisait 8 semaines après, donc il y avait la réunion. Und ich habe sofort gesagt, Et tout de suite, j'ai dit, ich möchte etwas sagen. moi j'aimerais dire quelque chose. Das mit dem Ohr, Ça avec l'oreille, kein Mensch mehr hat sich erinnert. plus personne se rappelait de ça. Ich sagte, Gott, warum tue ich mir so etwas an? Alors je disais, Dieu, pourquoi tu me fais ça? Lerne nicht von Menschen, sondern von mich. Bist bereit, gehorsam weiter zu sein. Apprends pas d'être dépendant des humains, mais apprends à être dépendant de moi et être obéissant. Ich sage noch etwas. Je dis encore quelque chose. Es gibt keine Erweckung ohne Zeichen und Wunder. Il n'y a pas de réveil sans signe et miracle. Das Übernatürliche wird so die Schweiz. Le surnaturel va comme ça submerger la Suisse. Und ihr werdet sehen, Et vous allez voir wie viele Wahrsager, Medien, Leute kommen werden, weil sie eifersüchtig sind, weil wir mehr haben wie die anderen. Et vous allez voir comme les voyants, les médias et plein d'autres choses vont venir parce qu'ils vont être jaloux parce qu'on a plus que eux. Aber Gott möchte etwas. Mais Dieu voudrait faire quelque Er chose. möchte uns vorbereiten. Il veut nous préparer. So, das war nur jetzt so spontane Einleitung von meiner Predigt. Donc ça, c'était spontanément une introduction avant ma prédication maintenant. Heute Abend möchte ich über ein Wort sprechen Ce soir, j'aimerais parler d'une parole und das ist sehr schmerzhaft. et c'est douloureux. Und das kennt ihr alle. Et vous le connaissez tous. Und das kann einen Schmerz auslösen, wo man nicht gern drüber erzählt. Et ça peut déclencher une douleur dont on n'aime pas trop parler. Und das Wort heißt Mangel. Et ce mot, c'est un manque. Mangel können schrecklich sein. Les manques peuvent être terribles. Du hättest so gern, dass du mal geehrt wirst. Tu aurais tellement envie que tu sois toi une fois honoré. Und du wirst nie geehrt. Et tu n'es jamais honoré. Und der wird geehrt und die wird geehrt. Et celui-là est honoré. Et celle-là est honorée. Ich weiß, das ist nicht dein Fall. Je sais, c'est pas ton cas. Aber es könnte sein. Mais il se pourrait. Weißt du, und manche werden ganz herzlich begrüßt. Et certains, on les accueille tellement chaleureusement, Und du nicht. mais pas toi. Dich übersät man Toi, manchmal. on te voit même pas. Manche werden immer eingeladen. Certains sont toujours invités. Und dich du wirst immer vergessen. Et toi, on t'oublie toujours. Glaubt ihr, dass es weh tut? Tu crois que ça fait mal, ça? Das tut weh. Ça fait mal. Das ist ein Mangel. C'est un manque. Und die Leute haben viele Mangel. Et les gens ont beaucoup de manques. Und sie leiden drunter. Et ils souffrent de ça. Es gibt 2 Bibelverse. Il y a 2 versets bibliques maintenant. Der Herr möchte alle deine Mangel erfüllen nach dem Reichtum seiner Herrlichkeit. Le Seigneur aimerait remplir tous tes manques avec toute la gloire de son royaume.
Und der ist reich, der Herr, stimmt das? Et le Seigneur est riche. Es ist für den Herr kein Problem, alle deine Mangel Le zuzudecken. Seigneur, pour le Seigneur, il n'y a aucun problème pour remplir tous tes manques. Da gibt es noch einen anderen Bibelvers. Il y a encore un autre verset biblique. Da kennt jeder. Tout le monde le connaît. Psalm 23. Psaume 23. Der Herr ist mein. Mir wird nicht. L'Éternel est mon. Je ne manquerai de. Weißt du, und das ist der Bibelvers, wie provoziert. Et tu sais, ça, c'est des versets qui provoquent. Ich war mehr als 30 Jahre Pastor. J'étais pasteur depuis plus de 30 ans. Und eine ganz große Zeit von dem Dienst als Pastor, Et pendant un grand temps de ce ministère de pasteur, du musst die Mangel der Leute bebeten. il faut que tu pries, que tu t'occupes des manques des gens. Und jetzt diese Frage, Et maintenant, cette question, ist das vielleicht eine falsche Übersetzung? est-ce que c'est une mauvaise traduction? Oder hat David so übertrieben? Ou est-ce que David a exagéré? Oder ist das Wort wahr? Ou est-ce que la parole est vraie et juste? Der Herr ist mein Hirte. Le Seigneur est mon berger. L'Éternel est mon berger. Es gibt in meinem Leben keine Mangel. Il n'y a dans ma vie aucun manque. Und das glauben wir alle. Et ça, on le croit tous. Aber wenn ich jetzt heute Abend ganz ehrlich fragen würde, Mais maintenant, si je demandais très honnêtement ce soir, gibt es jemanden, der da ist, sagt, ich habe keine Mangel in meinem Leben? et que je demande et que je vous demande, est-ce qu'il y a quelqu'un qui est ici qui n'a aucun manque? Ich würde es dir nicht glauben. Moi, je ne te le croirais pas. Was stimmt da nicht? Et qu'est-ce qui ne fonctionne pas là? Der Herr ist mein Hirte. L'Éternel est mon berger. Es gibt so ein altes Lied, so nimm doch meine Hände und führe mich. Il y a comme ça un vieux chant qui dit « Prends ma main dans la tienne et guide-moi ». So, der Herr ist mein Hirte und er führt mich. C'est comme ça, l'Éternel est mon berger et il me dirige. Und wenn er dich führt, dann hast du keinen Mangel. Et si lui te dirige, tu n'as pas de manque. Und wenn du seine Hand festhältst, Et si tu tiens très fortement sa main, hast du keinen Mangel. tu n'as pas de manque. Aber wenn du wegrennst, Mais si tu t'en vas, si tu t'éloignes, so wie das eine Schaf, comme cette petite brebis, wo er dich nachrennt, du musst das eine Schaf zurückholen immer, où cette petite brebis s'en va, il faut toujours qu'il court et qu'il la recherche, dann hast du Mangel. alors tu as un manque. Es gibt Leute, die haben nicht ganz verstanden, wer der Herr ist. Il y a des personnes qui n'ont pas tout à fait compris qui est le Seigneur. Ich erzähle dir so ein paar Geschichten. Je te raconte quelques histoires, Man kann schmunzeln. ça a fait sourire. Ein Mann kommt nach vorne Un homme vient devant und sagt, ich möchte die Geistestaufe haben. et dit « J'aimerais avoir le baptême du Saint-Esprit Ich fragte, weißt du, was das ist? » Et je demande « Tu sais ce que c'est ?» Ja, ich möchte in dieser Sprache reden. Oui, j'aimerais parler dans ces langues. Gut, ich lege ihm die Hand auf Donc je lui pose la main und dann bete ich immer, Heiliger Geist, fließ, komm. et je prie le Saint-Esprit, viens, coule. Aber ich spürte, es fließt nicht. Et je sentais ça ne coule pas. Ich habe den Eindruck gehabt, das ist ein Stück Et Holz. j'avais l'impression que c'était un bout de bois. Es geht nicht durch. Ça ne passe pas. Dann habe ich aufgehört zu beten. J'ai arrêté de prier. Ich sagte, willst du das richtig? Et je dis, tu veux vraiment ça? Ich sagte, nein. Il dit, non. Ja, warum bist du da? Mais pourquoi tu es là? Ja, meine Frau hat mich vorgeschickt. Mais c'est mon épouse qui m'a envoyé. Das war nicht die Hand von Jesus, das war die Frau, die ihn vorgeschickt hat. C'était pas à la main de Jésus, c'était sa femme qui l'a envoyé devant. Ein anderer Mann Un autre homme kommt auch nach vorne, vient aussi devant, will auch Gebet haben. veut aussi avoir la prière. Ich hatte den Eindruck, der ist gar nicht wiedergeboren. Et j'avais l'impression qu'il n'est même pas né de nouveau. Weißt du, wenn einer nicht wiedergeboren ist, dann ist er tot. Tu sais, si quelqu'un n'est pas né de nouveau, il est mort. Geistlich tot. Spirituellement, il est mort. Dann fragte ich, Alors je demande, wie hast du Jesus angenommen? comment tu as accepté Jésus? Ja, und da bin ich so rumgetrickst, sag, ja, erzähl doch ein bisschen. Oui, il voulait un peu pas dire. Alors je dis, mais raconte. Ich sagte, ja, ich habe eine Freundin gehabt von der Gemeinde Elle disait, oui, j'avais une copine là de l'église und ich habe sie schwanger gemacht. et elle est devenue enceinte. Und dann wollte die Schwiegermutter, dass ich sie heirate. Et la belle-mère voulait que je l'épouse. Ich war nicht dagegen, Je n'étais pas contre, aber ich war nicht, ich habe nicht dazugehört, ich war nicht gläubig. mais je n'étais pas croyant. Ich war nicht bekehrt, hat er gesagt. Et je n'étais pas converti, il avait dit. Dann hat die Schwiegermutter mir gesagt, Alors la belle-mère m'a dit, wenn du dich bekehrst si tu te convertis und sie heiratest, et tu l'épouses, dann kaufe ich dir ein Auto. et je t'achèterai une voiture. Und da hat sich dann bekehrt. Oui, ben,
Il s'est alors converti und er hat sein Auto bekommen. et il a reçu sa Ein voiture, schönes Auto. une belle voiture. Aber der Herr war nicht sein Hirte. Mais l'Éternel, ce n'était pas son berger. Ich kann das sagen, mit einem schönen Auto hat er viele Mangel bekommen. Et je peux te dire que dans sa belle voiture, il avait beaucoup de manques. Wir müssen zurückkommen, wer ist dieser Hirte? Et il faut qu'on retourne en arrière, qui est notre berger. Psalm 23. Psaume 23, Ein wunderbarer prophetischer Psalm. un psaume merveilleux, prophétique. David prophezeit, David prophétise, der Herr ist mein Hirte. l'Éternel est mon berger. Er führt mich zur grünen Aue. Il me conduit dans les verts pâturages. Güte und Barmherzigkeit wird mir folgen, mein Leben lang. Sa bonté, son amour vont me suivre toute ma vie. Weißt du, das Geheimnis Tu sais, le secret, ist nicht im Psalm 23, c'est pas dans ce psaume 23, sondern im Psalm 22. mais psaume 22. Was ist da passiert? Qu'est-ce qui s'est passé là? Er hatte Vision Il avait une vision und er sieht diese Hirte, et il voit ce berger, aber am Kreuz. bien à la croix. Seine Hände waren durchgebohrt, Ses mains étaient percées, seine Füße waren durchgebohrt. ses pieds étaient percés. Er war entstellt. Il était crucifié. Er hat schrecklich ausgesehen. Il avait terriblement souffert, il a été complètement abîmé. Er sieht das. Et il voit ça. Über sein Gewand wird es losgeworfen. Et on jette son habit au sort. Und er ist da und er hat die Vision. Et il est là et il a cette vision. Und dann weiß er ganz genau in dem Moment, Et il sait très bien, dans ce moment-là, ich bin ein Sünder, je suis un pécheur, ich bin ein Mörder. je suis un meurtrier Ich habe den Tod verdient. et j'ai mérité la mort. Und da plötzlich weiß er, Et alors tout d'un coup, il sait, lui, der ist für mich gestorben. il est mort pour moi. Das ist der Sohn Gottes. C'est le Fils de Dieu. Und dann wurde er als sein Hirte, Et alors il est devenu son berger, der wie für mich gestorben ist. celui qui est mort pour moi. Es gibt Leute, Il y a des personnes die wollen diese Hirte kennenlernen, qui veulent apprendre à connaître ce berger, der wie dich segnet, alle deine Mangel füllt. celui qui te bénit, qui remplit tous tes manques, Aber sie haben niemals in ihrem Leben dieses Kreuz angeschaut. mais ils n'ont jamais dans leur vie regardé à cette croix. Sie haben nicht gewusst, dass sie den Tod verdient Ils haben. ne savaient pas qu'ils ont mérité la mort. Sie haben nicht gewusst, dass sie ewig getrennt sind von Gott. Ils ne savaient pas qu'ils étaient pour toujours séparés de Dieu. Manchmal, wenn ich manche Evangelisten sehe, Parfois, quand je vois certains évangélistes, super Musik, de la super musique, mit allem Drum und Dran, avec tout ce qu'on peut avoir autour. und Hupfe und Tanze und Freude. On saute, on danse, et puis on a de la joie. Und dann kommt die Predigt. Et après, il y a la prédication. Wenn du Ja zu Jesus sagst, Si tu dis oui à Jésus, dann wirst du gesegnet. alors tu es béni. Du wirst geheilt. Tu vas être guéri. Du bekommst alles. Tu reçois Du tout. bekommst einen Mann, du bekommst eine Tu reçois Frau. un mari, tu reçois une femme. Du wirst gesegnet finanziell. Tu vas être financièrement aussi béni. Es wird alles gut werden. Tout va être très bien. Du wirst gesegnet und gesegnet Tu werden. vas être béni et béni. Du musst nur Ja Il sagen. suffit juste que tu dises oui. Ja, sprich das Gebet nach. Oui, répète cette prière. Dieser Talisman Jesus, der kann Glück bringen. Et ce talisman de Jésus, il peut ramener de la chance. Ja, es kostet ja nichts. Oui, mais ça coûte rien. Ich probiere es. Je vais essayer. Glaubst du, dass ihre Mangel weg sind? Et tu crois que les manques sont partis là à ce moment? Die kennen die Hirte nicht. Ils ne connaissent pas le berger. Der Hirte, wie gestorben ist für seine Schafe. Ce berger qui est mort pour ses brebis. Und öfters Et souvent, haben wir Mangel, nous avons des manques weil wir schon lange nicht mehr am Kreuz waren. parce que nous n'étions plus à la croix depuis très longtemps. Und wir haben nicht mehr erkannt, Et nous n'avons pas reconnu wie schrecklich dieser Sohn Gottes gelitten hat für unsere Sünde. combien ce Fils de Dieu a souffert pour nous pécheurs. Er war unschuldig, Il était innocent. er ist geschlagen worden, Il a été battu, gedemütigt worden. humilié Für mich, pour moi, für mich. pour moi. Und wenn ich an diesem Kreuz stehe Et quand je suis à cette croix, und wenn ich mir überlege, et quand je réfléchis was er gemacht hat, ce qu'il a fait, dann zerbricht etwas in mir il y a drin. quelque chose qui se brise en moi. Mein Ich, Mon moi, das ist Ich, wie Mangel hat. ce moi qui a des manques. Und viele Christen, Et beaucoup de chrétiens, die haben vergessen, ils ont oublié wer Jesus ist. qui est Jésus. Es ist der Babysitter. C'est le babysitter. Das ist der, der wieder einen Parkplatz sucht, wenn du betest. C'est celui qui te cherche un parking quand tu pries.
Verstehst du? Tu comprends? Er ist nicht mehr der, wie gestorben ist am Kreuz, C'est plus celui qui est mort à la croix weil du den Tod verdient hast, parce que tu as mérité la mort, weil du gesündigt hast. parce que tu as péché. Und dann verstehen wir, plötzlich kommen die Mangel zurück. Et alors on comprend, tout d'un coup, il y a ces manques qui reviennent, Diese Mangel kommen zurück ces manques reviennent und die können schrecklich sein. et peuvent être terribles. Und Gott kann unsere Mangel nicht ausfüllen, Et Dieu ne peut pas remplir nos manques weil das alte Ich, parce que le vieux moi, alles was Gott uns geben würde, tout ce que Dieu nous donnerait, würde er verwandeln, würdest du oder ich verwandeln in Stolz. nous, ce que Dieu nous donnerait, toi à moi, on le transformerait en orgueil. Und Gott möchte nicht, dass du stolz wärst, Et Dieu ne voudrait pas que tu sois orgueilleux. weil er wird da widerstehen. Eh bien, il va te résister. Und das ist der Grund, warum er das nicht will. Et c'est pour ça qu'il ne le veut pas. Deine Mangel Tes manques, ist ein anderes Problem. c'est un autre problème. Die sind tiefer. C'est plus profond. Und Gott möchte zuerst das heilen, Et Dieu voudrait d'abord guérir ça, vor dass er dich vollkommen segnen kann. avant qu'il puisse complètement te bénir. Eine junge Frau von unserer Gemeinde kommt auf mich zu. Une jeune fille de notre église vient vers moi me voir. Pierrot, ich brauche einen Mann. Pierrot, j'ai besoin d'un mari. Ich bete schon so lange. Je prie déjà tellement longtemps. Ich möchte einen Mann haben. J'aimerais avoir un mari. So wie ich jetzt verantwortlich bin, Et comme moi je suis responsable, ich gucke sie an je la regarde und sag, et je dis, sei froh, dass er nur nicht gekommen ist. sois heureuse qu'il n'est pas encore arrivé. Der wird sofort weglaufen, wenn er dich sieht. Il s'échapperait, il partirait en courant si tu voyais. Aber sie hat es verstanden. Mais elle avait compris. Ich habe gesagt, weißt du, Tu sais, lass Gott alle Mangel von deinem Charakter, von deinen Problemen heilen und dann wird ein Mann kommen und du wirst eine glückliche Ehe haben. et je lui dis, laisse d'abord Dieu guérir ton cœur, remplir tous tes manques. Après, Dieu pourra t'envoyer ton mari et vous allez vous accepter. Versteht ihr das? Vous comprenez ça? Eine Frage. Une question. Glaubst du, dass Gott dir mehr geben möchte, als du dir vorstellst? Est-ce que tu crois que Dieu pourrait te donner beaucoup plus que toi tu puisses imaginer? Steht das in der Bibel drin? Est-ce que c'est écrit dans la Bible, ça? Gott möchte uns mehr geben, als wir denken können, sagt Paulus. Paul dit, Dieu voudrait nous donner beaucoup plus que nous puissions seulement imaginer. Aber er kann es nicht, Mais il ne le peut pas. weil in uns drin ist die Ursache der Mangel da. Parce qu'en nous, il y a la cause de nos manques. Ich gebe dir noch einige Beispiele. Je te donne plusieurs exemples. Minderwertigkeit, Le sentiment d'infériorité, Eifersucht, de jalousie, Ängste, des peurs, Neid, la jalousie. ganz viele so Sachen. Beaucoup de choses comme ça. Oh Gott, wenn ich jetzt auch so schönes Auto hätte, würde ich auch mehr evangelisieren mit meinem Chef. Oh, si, Seigneur, si j'avais une si belle voiture, j'évangéliserais aussi plus mon patron. Und ich leide so, mein Nachbar er ist ungläubig und er hat ein so großes Haus und ich habe so alte Hütte. Et je souffre tellement. Mon voisin a une si grande maison et moi je souffre de ça et j'ai une petite cabane. Das tut so weh. Ça fait tellement mal. Und Gott kann da kein großes Haus Mais geben, Dieu ne peut pas te donner une grande maison weil dieser Mangel ist immer noch da. parce que ce manque est toujours encore là. Und wenn der Gott dir so ein schönes Haus geben würde, Et si Dieu te donnerait cette belle maison, mit diesem Mangel, ce manque, würdest du ganz schnell arrogant werden. et tu deviendrais arrogant avec ça. Mit anderen Leuten, die kein so schönes Haus haben. Avec d'autres gens qui n'ont pas une aussi belle maison. Was bedeutet das? Qu'est-ce que ça signifie? Gott möchte uns viel mehr geben, Dieu voudrait nous donner beaucoup plus, aber er kann nicht mais il ne peut pas. und er will nicht, Et il ne veut pas. weil es nicht gut wäre für dich und für mich. Ça ne serait pas bon pour toi et pour moi. Viele Pastoren, Beaucoup de pasteurs, die beten und fasten, ils prient et ils jeûnent, dass sie eine große Gemeinde haben. qu'ils ont une grande assemblée. Weil du fragen würdest, Et si tu demandais, warum willst du eine große Gemeinde haben? pourquoi est-ce que tu vas avoir une grande assemblée? Ja, ich fühle mich verachtet, weil ich noch so wenig Leute habe. Oui, j'ai le sentiment d'infériorité parce que j'ai pas beaucoup de petites brebis. Verstehst du? Ich habe Mangel da. Il y a un manque qui est là. Und er möchte diesen Mangel ausfüllen mit dem Segen Gottes. Et il voudrait remplir ce manque avec la bénédiction de Dieu.
Gott möchte nicht dir das geben, was du verlangst, aufgrund von deinem Mangel, Dieu voudrait pas te donner ce que tu veux sur la base de tes manques, sondern er möchte anfangen, mais il voudrait commencer dich zu heilen de te guérir von diesen Verletzungen, de ces blessures wie diese Mangel freisetzen in deinem Leben. qui sont la cause de ces manques. Ich weiß, Moi, je sais, in meinem Leben, dans ma vie, dass Gott, wollte mir schon viel stärkere Sachen geben. j'aurais voulu qu'il me donne des choses beaucoup plus fortes déjà. Und er wollte es. Et lui, il le voulait. Aber es waren noch so viele Defizite in mir drin, Mais il y avait encore tellement de déficits dans ma vie dass er es nicht konnte. qu'il ne pouvait pas me donner. Und ich habe gelitten drunter. Et je souffrais de ça. Und da kam eine Zeit, Et alors, il y a un temps qui était venu wo Gott mein Herz geheilt hat, où Dieu a guéri mon cœur, wo dieser Wunsch gar nicht mehr da war. où le souhait n'était même plus là. Ich habe keine Sehnsucht gehabt danach. J'avais plus envie de tout ça. Und dann fing an, Gott es zu geben. Et après, Dieu l'a donné. Und ich wurde nicht stolz, Et je ne suis pas devenu orgueilleux weil mein Herz wurde geheilt parce que mon cœur était guéri in manchen Situationen. dans certaines situations. Ich glaube, das ist die Botschaft heute Abend. Je crois que c'est le message ce soir. Gott möchte unsere Mangel wegnehmen Dieu voudrait enlever nos manques durch die Güte Gottes, par la bonté de Dieu, durch die Heilung. par la guérison. Und da kommen zwei Sachen dazu. Et il y a deux choses pour ça. Das erste geht zurück ans Kreuz. La première chose, c'est retourne à la croix. Verbringt Zeit an diesem Kreuz, Passe du temps à cette croix, bei diesem Hirte, chez ce berger, der wie alle deine Mangel fühlen kann. celui qui peut remplir tous tes manques. Nicht der, wie dich heilt, nicht der, wie dich befreit, nicht der, wie dir einen großen Dienst gibt, nicht der, wie prophezeit über dich, Pas celui qui te guérit, celui qui va te oindre, qui va te donner un grand ministère, sondern an dieses schreckliche Bild. mais cette image terrible, Dass er so weit gekommen ist, que c'est allé tellement loin dass er geschrien hat, Vater, warum hast du mich vergessen? qu'il a crié, Père, pourquoi m'as-tu oublié? Er hat sich allein gefühlt. Il s'est senti tout seul. Das hat er auf sich genommen, Ça, il l'a pris sur lui wegen dir, à cause de toi, wegen mir. à cause de moi. Und wenn du an diesem Kreuz bist, Et quand tu es à cette croix, dann ist da alles andere egal. tout le reste, ça t'est égal. Dann zerbricht dein Ich. Il y a ton toi, il se brise. Und dann wurde er wieder zu deinem Hirte. Et après, il devient de nouveau ton berger. Und du merkst, diese andere Sehnsucht sind weg in deinem Et Leben. tu remarques que les autres manques s'en vont, disparaissent. Und dann kann er anfangen, dich zu segnen, zu segnen, zu segnen. Et après, il peut commencer à te bénir, à te bénir, à te bénir. Ich habe heute Abend nicht verstanden, warum Gott wollte, dass ich das predige. Ce soir, j'ai pas compris pourquoi Dieu voulait que je prêche ça. Aber während ich gepredigt habe, habe ich es Mais verstanden. pendant que je prêchais, j'ai compris. Der Herr sagt, Le Seigneur dit, in der Erweckung dans ce réveil, möchte ich ganz normale Leute gebrauchen, j'aimerais utiliser des personnes complètement normales, wie du. comme toi. Und er möchte dich gebrauchen, um Zeichen und Wunder zu erleben. Et il voudrait t'utiliser pour des signes et des miracles. Und Jesus hat gesagt, du wirst größere Sachen machen wie er. Et Jésus a dit, tu vas faire de plus grandes choses que lui. Aber dein Herz muss zerbrochen sein Mais ton cœur doit être brisé und geheilt et guéri durch die Güte Gottes. par la bonté de Dieu. Und dann wirst du nicht mehr denken, was denken die anderen. Et alors tu vas plus penser, mais que pensent les autres? Du wirst ihm ganz stark die Hand geben. Tu vas lui donner tout fortement la main. Und Zeichen und Wunder werden geschehen. Et des signes et des miracles vont se réaliser. Und es wird sich nicht verwandeln in Stolz und in Arroganz. Et ça ne va pas se transformer en orgueil, en arrogance. Du wirst nicht mehr denken, ich bin der Größte. Et tu vas plus penser, je suis le plus grand. Oh, ich habe viel mehr Wunder als mein eigener Pastor erlebt. Oh, je fais beaucoup plus de miracles que mon propre pasteur. So Gedanken werden dich gar nicht mehr interessieren. Des pensées comme ça t'intéressent même pas. Jetzt möchte ich fragen heute Abend, Maintenant, j'aimerais demander ce soir, hast du Sehnsucht, est-ce que tu as soif dass diese Wunder wie tief in dir drin sind, que ces blessures qui sont tout au fond de toi, diese Mangel, ces manques, nicht geliebt werden, ne pas être aimé, nicht geehrt ne werden, pas être honoré, vergessen werden. d'être oublié. Und alle anderen, Et tous les autres, diese Mangel wie manchmal in
ausufert in unreine Sexualität. Et ces manques qui parfois peuvent même dévier dans une sexualité pas pure Und viele andere Sachen. et beaucoup d'autres choses. Und alles diese tiefe Verletzungen da drin. Et toutes ces blessures tellement profondes en toi. Und die gehen weg, Et ça s'enlève wenn du die vollkommene Liebe kapierst. quand tu comprends l'amour parfait. Und das ist die vom Kreuz. Et ça, c'est cet amour de la croix. Es gibt keine größere Liebe, Il n'y a pas un amour plus grand dass jemand wie sein Leben gegeben hat für dich. que quelqu'un qui a donné sa vie pour toi. Und das haben wir öfters vergessen. Et ça, souvent, nous l'avons oublié. Wir haben geschrien, Gott, gib mehr. On crie souvent, Dieu, plus, donne-nous plus. Ich will das. Je veux ça. Ich will jenes. Je veux ceci. Und Gott sagt, Et Dieu dit, es wäre nicht gut für dich. ce ne sera pas bon pour toi. Wäre nicht gut für dich. Ce ne serait pas bon pour toi. Heute Abend Ce soir, habe ich eine Sehnsucht. j'ai une soif. Ich möchte dich mitnehmen J'aimerais t'emmener an dieser furchtbare Ort. à cet endroit terrible, Heißt Golgatha. à Golgotha. Dieses, wenn du das anschaust, Quand tu regardes ça, dann ist kein Halleluja mehr in dir drin. alors en toi, il n'y a plus de Alléluia. Dann ist so ein Schmerz. Il y a une douleur. Und du schämst dich. Et tu as honte. Ich schäme mich, Moi, j'ai honte dass mit ihm so umgegangen ist wegen meiner Sünde. qu'on l'a traité lui comme ça à cause de mes péchés. Ich schäme mich. Moi, j'ai honte. Und wenn ich an diesem Kreuz bin Et quand je suis à cette croix, und dieses Ich wird ganz, ganz klein und stirbt. alors le moi en moi devient tout petit et il meurt. Und das sind die Momente, Et ça, c'est les moments wo er durch seine Liebe und durch seine Heilung kommt. où lui vient vers moi avec son amour et sa guérison. Und ich glaube, wir müssen das öfters erleben Et je wieder. crois qu'il faut qu'on vive ça de nouveau plus souvent. Weißt du, Zeichen und Wunder Tu sais, des signes et des miracles können uns begeistern. peuvent nous enthousiasmer. Ist es schön? C'est beau. Ist es schön, wenn ich Leute sehe, C'est beau quand je vois des gens wie von Gott übernatürlich berührt worden sind und ihre Mangel sind weg. et que des gens sont touchés de façon surnaturelle par Dieu et leurs manques sont ôtés. Gott kann alle Mangel in einer Sekunde wegnehmen. Dieu peut enlever tous les manques en une seconde. Wir haben in Mannheim eine Zeltmission gemacht. À Mannheim, on avait fait comme ça une évangélisation sous une tente. Und dann kam ein Mann Et alors un homme est venu. und der hat auf der Straße gelebt. Il habitait donc la rue. Alfred hat er geheißen. Il s'appelait Alfred. Und er war Alkoholiker und drogenabhängig. C'était un alcoolique aussi droguant. Il avait aussi de la drogue. Er war ganz schlechter Zustand. Donc il était pas en bon état. Aber der hat die Botschaft verstanden. Mais il avait compris le message. Er kommt nach vorne, Il vient devant. wir beten On prie. und empfängt Jesus und wird wiedergeboren. Et il reçoit Jésus et naît de nouveau. Und dann am Ende vom Gottesdienst fragte ihn, wo er jetzt hingeht. Et à la fin du culte, je lui demande où il va. Und dann habe ich gemerkt, er hat kein Haus, hat gar nichts. Alors j'ai remarqué, il n'a pas de maison, il n'a rien du tout. Muss auf der Straße Il schlafen. faut qu'il dorme dans la rue. Von Kind Gottes ist es schade. Pour un enfant de Dieu, c'est dommage. Und dann war eine junge Frau in unserer Gemeinde, Il y avait une jeune femme dans notre die église. war aufrichtig. Elle est aussi nouvelle convertie. Ich nehme ihn mit nach Hause. Elle dit, je l'emmène à la maison. Er braucht nicht unter der Brücke zu Il schlafen. n'a plus besoin de dormir sur les ponts. Und die hat ihn mitgenommen. Elle l'a emmené chez lui. Und dann hat sie eine Matratze ins Wohnzimmer reingestellt, Donc elle a mis un matelas dans le salon. hat ein kleines Bett gemacht Donc elle lui a fait un petit lit. und er konnte da in diesem Wohnzimmer schlafen. Et là, dans son salon, il pouvait dormir. Morgens früh bin ich hingegangen, Le matin, je suis allée les voir. so ein bisschen schlechtes Gewissen gehabt. Eine junge Frau und es hat diese Obdachlose, wie dort schläft. J'avais un peu mauvaise conscience parce que c'était une jeune fille. Il y avait là un clochard, un homme qui dormait chez elle. Ich kam morgens so um 8:30, 9:30 hin Donc je suis arrivée vers là-bas vers 9h30, 10h. und dann ist sie und er gerade aufgestanden Donc ils s'étaient juste levés. und dann sah ich, dass sie die Matratze des Betts im Wohnzimmer vor der Vitrine gemacht hat. Et je voyais qu'elle avait mis le matelas où elle avait dormi devant une vitrine. Und es war so Glasschrank. Et c'était comme ça une armoire en verre. Und hinter drin waren bestimmt 20 Flaschen Wein und Whisky und Cognac, war alles drin. Et derrière, dans cette armoire, il y a peut-être 20 bouteilles de cognac, de whisky et plein de choses comme ça dedans. Plein de choses. Ich komme in das Zimmer rein Je rentre dans cette chambre, dans und cette sehe pièce. die Vitrine, Je vois cette vitrine.
der Mann wieder auf dem Boden liegt, Et cet homme qui était couché là, Alkoholiker, alcoolique, denkt, Mädchen, hast du keinen Verstand? et je disais, jeune fille, tu penses à rien? Dann zieht er sich aufs Bett Il s'assied sur le lit. und sagt, ja, ich hab's gesehen, Alors il dit, oui, oui, j'ai vu, ich habe keine Lust mehr danach. mais j'ai plus envie de ça. Das war ein Test. Ça, c'était un test. Das war ein Test. C'était un test. Verstehst du? Tu comprends? Es war ein schwerer Alkoholiker. C'était un alcoolique vraiment lourd. Und wenn ein Alkoholiker eine ganze Nacht schlaft an einem Schrank, wie voll ist, und das sieht sie, Et quand un alcoolique dort toute une nuit devant comme ça des bouteilles et qu'il les voit, dann möchte ich sagen, dann sind seine Mangel weg gewesen. alors je peux dire vraiment que ces manques étaient enlevés. Wir haben eine Zeit zur Drogentherapie gehabt. Et il y avait un temps, on avait un centre pour les drogués chez nous. Und da haben wir Leute gehabt, die waren Droge, sogar heroinabhängig. Donc on a aussi des drogués, aussi dépendants de l'héroïne. Und ich habe es ein paar Mal erlebt, nicht einmal, ein paar Et Mal, j'ai vécu plusieurs fois, pas une fois, wo sie Entzug haben. où ils étaient en état de manque. Und weißt du, wenn ein Drogenabhängiger Entzug hat, Et tu sais, quand ils sont en manque, hein, quelqu'un qui prend de l'héroïne, ist es total schmerzlich. ça fait vraiment mal, c'est douloureux. Wir haben die Hände aufgelegt. On lui a imposé les mains. Es ist besser als jede Droge. C'est mieux que n'importe autre quelle drogue. Herr Jesus, berühre ihn. Herr Jésus, touche-le. In einer Sekunde war es weg. Et en une seconde, c'était parti. Wir haben einen Gott, wie alle Mangel erfüllen kann. On a un Dieu qui peut remplir tous nos manques. So spontan Spontanément oder andere durch die Liebe Gottes. ou d'autres par l'amour de Dieu. Ich möchte dich fragen heute Abend, J'aimerais te demander ce soir, gibt es einige von dieser Mangel aufgrund von deiner Verletzung in dir drin? est-ce qu'il y a certains de ces manques en toi sur la base de tes blessures? Tut es weh, wenn jemand mehr geliebt und mehr gesegnet worden bist wie du? Est-ce que ça fait mal quand quelqu'un est plus aimé, plus béni que toi? Ich kann es nachvollziehen. Je peux le comprendre. Ich habe es auch erlebt, Moi, je l'ai aussi vécu, wo ich Gott gesagt habe, où j'ai dit à Dieu, Herr, du siehst dieser Typ, Seigneur, tu vois ce type, du siehst seinen Charakter, tu vois son du caractère, siehst seine Sünde, tu vois ses du péchés, siehst seine Arroganz. tu vois son arrogance. Warum segnest du ihn so? Pourquoi tu le bénis tellement? Hast du keinen Durchblick, Herr? Mais est-ce que Seigneur, tu vois pas, toi? Ich habe manchmal gezweifelt. Parfois, j'avais des doutes, Und plötzlich habe ich kapiert, et tout d'un coup, j'ai compris, das ist mein Problem. c'est mon problème. Diese Gesetzlichkeit, Ce légalisme, etwas wie weh tut. quelque chose qui fait mal. Und ich wusste, da muss ich es verändern. Et je savais, là, ça doit se changer, ça Und doit wenn être Gott es changé. geheilt hat, Et quand Dieu a guéri, wenn dann Gott jemand segnet, et quand Dieu bénit quelqu'un, dann kann ich mich so freuen je drüber. peux me réjouir de ça. Verstehst du? Tu comprends? Er braucht das Segen, ich habe Jesus. Lui, il a besoin de bénédiction, moi, j'ai Jésus. Und dann ist es weg. Et alors, c'est parti. Glaubst du, Est-ce que tu crois dass die Zeit der Zeichen und Wunder in der Schweiz ganz stark kommen wird? Est-ce que tu crois que le temps des signes et des miracles va venir fortement sur la Suisse? Möchtest du in der Bewegung mitarbeiten? Est-ce que tu veux travailler avec dans ce mouvement? Möchtest du es erleben? Est-ce que tu veux vivre ça? Dann musst du vorher deine ganze Mangel Gott geben. Alors avant, il faut que tu donnes tous tes manques à Dieu. Das, was weh tut. Ce qui fait mal, Das, was niemand sieht. ce que personne ne voit, Was man manchmal verbirgt. parfois que nous cachons, Diese Eifersucht. cette jalousie. Wir schämen uns. Nous avons honte. Weißt du was, du musst dich jetzt nicht schämen. Tu sais, maintenant, tu n'as pas besoin d'avoir honte. Jesus kennt dich. Jésus te connaît. Er möchte es heilen. Il voudra le guérir Durch seine Liebe. au travers de son amour. Die Liebe Gottes L'amour de Dieu, ist Heilung pur. c'est de la guérison pure. Amen. Amen. Kann vielleicht jemand ans Keyboard gehen? Okay. Ich möchte im Moment, dass du vor Gott stehst. J'aimerais un moment que tu sois devant Dieu. Vergiss den Piero. Oublie Pierrot. Du stehst vor einem Gott, der dich kennt. Tu es devant un Dieu qui te connaît. Er klagt dich nicht an. Il ne t'accuse pas.
Er hat auch deine Sünde vergeben. Il a aussi pardonné tes péchés. Er ist gestorben für dich. Il est mort pour toi Nicht um dich anzuklagen später, et pas pour t'accuser plus tard. sondern er möchte deine Mangel heilen, Mais il voudrait guérir tes manques, die wie ganz tief in deinem Herzen sind. ceux qui sont tout au fond de ton cœur, Dass das niemand sieht, ce que personne ne voit, die schreckliche Wunde der Ablehnung, ces blessures terribles du rejet, dieser Schmerz, cette douleur abgelehnt zu werden, d'être rejeté, diese Eifersucht, cette jalousie, dieser Neid. cette envie, Und du bekommst nichts, et tu ne reçois rien, vergessen zu werden, d'être oublié, nicht geehrt, nicht geliebt zu ne werden pas von être Menschen, adoré, aimé des hommes, nichts zu sein, de n'être rien, dieser Schmerz, cette douleur, wir kennen Gott. Dieu la connaît. Jesus hat am Kreuz alle diese Gefühle getragen. Jésus a porté tous ses sentiments à la croix. Heute Abend habe ich einen Wunsch, Ce soir, j'ai un souhait dass du diese Sehnsucht hast, que tu as cette soif, diese tiefe Sehnsucht, cette soif très profonde geheilt zu werden, d'être guéri, es Gott zu bekennen. de reconnaître ça devant ton Dieu. Danke Gott, dass du mir nicht alles gegeben hast, was ich mir gewünscht habe, Merci Seigneur parce que tu m'as pas donné tout ce que moi je t'ai demandé, sondern du kennst mein Herz. mais toi tu connais mon cœur. Bitte schön, heile es. S'il te plaît Seigneur, guéris-le. Ich möchte mich lieben lassen von dir. J'aimerais me laisser aimer par toi. Dass alles, was weh tut, nicht mehr weh tut. Que tout ce qui fait mal ne fait plus mal. Dass kein Gramm Schmerz mit da ist. Que aucun gramme de douleur ne soit encore là. Dass ich mich freuen kann über jeder, wie gesegnet wird, mehr wie ich. Que je peux me réjouir de tout à chacun qui est béni plus que moi. Lass es kommen. Laisse-toi être touché maintenant. Lass es einfach kommen. Laisse-le te toucher maintenant. Es möchte kommen. Il voudrait venir maintenant. Es ist keine Begeisterung, Predigt. C'est pas une prédication d'enthousiaste. Es ist ein Wort, wie dich heilen möchte. C'est une parole qui voudrait te guérir. Du bist so geliebt. Tu es tellement aimé, Mit all deinen Fehlern. avec toutes tes fautes. Es ist kein Ankläger hier. Il n'y a pas d'accusateur ici. Er ist nicht mehr hier. Il n'est plus là. Du stehst vor einem Gott, Tu es devant un Dieu der heilt, qui guérit, der alle deine Mangel füllt. qui remplit tous tes manques. Dieser Schmerz geht von dir weg. Cette douleur te quitte. Es geht weg von dir. Elle te quitte. Wo vielleicht dein Bruder, deine Schwester als Kind schon mehr wert war wie du. Ou peut-être dans ton enfance déjà ton frère, ta sœur avait plus de valeur que toi. Der Schmerz geht jetzt weg. Cette douleur te quitte maintenant. Gott hat dich lieb. Dieu t'aime. Gott hat dich lieb. Dieu t'aime. Dieser Schmerz muss weg. Cette douleur doit partir. Du musst nichts mehr leisten. Tu n'as plus besoin de faire quoi que ce soit. Du bist geliebt. Tu es aimé. Du bist geliebt. Tu es aimé. Dieser Schmerz geht weg. Cette douleur s'en va. Du bist nicht die Letzte. Tu n'es pas la dernière. Du bist der Erste im Herzen Gottes. Tu es le premier dans le cœur de Dieu. Es kommt jetzt. Ça vient maintenant. Die Heilungskraft fließt La jetzt. puissance de guérison coule maintenant. Es kommt über dich. Ça vient sur toi maintenant. Maintenant. Du kannst jetzt so leicht vergeben. Tu peux maintenant si facilement pardonner. Du kannst vergeben. Tu peux pardonner. Ach du zu Hause. Aussi toi, chez toi à la maison. Es kommt zu dir. Ça vient chez toi. Es kommt jetzt. Ça vient maintenant. Und Herr, ich möchte sogar beten heute Abend Et Seigneur, je veux aussi prier ce soir für das Land Schweiz, pour le pays de la Suisse. dass das Herz von der Schweiz geheilt wird. Que le cœur de la Suisse soit guéri. Die Schweiz muss sich nicht mehr verteidigen.
La Suisse n'a plus besoin de se justifier. Die Schweiz ist geliebt von Gott. La Suisse est aimée de Dieu. Schweiz, ich spreche zu dir. Suisse, je te parle. Deine Mangel werden weggehen. Tes manques vont partir. Schweiz, du sollst wissen, Suisse, tu dois savoir dass Jesus für dich gestorben ist. que Jésus est mort pour toi, Dass du ein Lieblingskind Gottes bist. que tu es un chouchou de Dieu. Schweiz, La Suisse, Gott wird dich ganz stark gebrauchen. Dieu va t'utiliser puissamment. Schweiz, du wirst gebraucht werden. La Suisse, tu vas être utilisé. Es wird kommen. Ça va venir. Und alle anderen Länder werden sehen, Et tous les autres pays vont voir wie dieser Gott dieses Land segnet. comme Dieu bénit ce pays. Und dass es ein Land der Erweckung wird geben. Et que ça va être un pays du réveil. Komm, atme es ein heute Abend. Viens, inspire encore ce soir. Ich sehe noch gerade, wie jedes Mal, wie du einatmest so und ausatmest, so Schmerz, der weggeht. Et je vois que comme tu inspires et expires, à chaque fois que tu expires, des douleurs, des souffrances sortent de toi. Dieser Schmerz geht weg von dir. Cette douleur te quitte, elle sort. Und die Heilungskraft Gottes kommt hinein. Et la guérison rentre en toi. Atme diese Ruach der Heilung ein. Inspire ce rouard de guérison. Er ist hier. Il est là. Heute Abend Ce soir, spür so, wie Gott neben dir steht. sens comme Dieu était à côté de toi. Ich habe es keinen Abend so stark empfunden, Je n'ai jamais senti aussi fort que ce soir dass Gott neben mir steht. que Dieu est là à côté de moi. Er steht neben dir. Il est à côté de toi Und er hat diese Leidenszeit erlebt. et il a vécu ses souffrances Und er hat mitgelitten. et il a souffert avec toi. Aber wenn du geheilt wirst, Et quand tu es guéri, es wird ein Stück von seinem Herz geheilt. il y a un morceau de son cœur qui est guéri aussi. Lass dich heilen. Laisse-toi te guérir. Lass dich heilen. Laisse-toi te guérir ce soir. Jetzt. Maintenant, Gisela, singt da noch eine Botschaft der Heilung. Für die Schweiz, für diese Leute heute Abend. Gisela, chante-nous un chant pour ces gens ce soir, un message. Es soll jetzt Heilung noch stärker kommen im Que Moment. la guérison vienne encore plus fortement. Einige werden sehen und spüren, etwas geht weg von dir. Il y a certains qui vont sentir quelque chose va sortir, va te quitter. Mein Herz, es schlägt für dich. Oh, mein Herz schlägt für dich, mein Kind. Et mon cœur il bat pour toi, mon enfant. Komm in meinen Arm, Viens dans mes bras. ich werde dich heilen, Je veux tellement te guérir. ich werde dich heilen. Je veux te guérir. Komm, mein Kind. Viens, mon enfant. Oh, komm doch zu mir. Viens. Ich bin dein Arzt. Ich bin dein Heiland. Je suis ton sauveur, ton maître. Ich bin der dich liebt. Je suis celui qui t'aime. Ich bin der dich liebt.
Ich mach dich an. Je guérirai ton cœur. Ich mach dich stark. Je te rendrai fort. Ich gebrauche dich. Et je veux t'utiliser. Komm doch zu mir. Bien. Ich will dich lieben. Je vais t'aimer. Will dich berühren. Te toucher. Ich bin dein Gott. Je suis ton Dieu. Ton Dieu. Danke, Herr, dass du deine Gegenwart ausgehst Merci Seigneur que tu déverses ta présence und dass es stark wird sein. et que ça va être fort, Stark wird sein. que ça va être puissant, Stark wird sein. que ça va être vraiment puissant, Stark wird sein. ça va être fort. Dieser Löffel Honig Cette cuillère avec le miel, wird sich jetzt verstärken. elle va maintenant devenir plus forte. Viele konnten es nicht nehmen, Beaucoup ne pouvaient pas la prendre, aber jetzt, mais maintenant, sagt der Herr, dit le Seigneur, ich möchte dir jetzt j'aimerais maintenant, dir einen Löffel von diesem Honig der Heilung geben. j'aimerais te donner comme ça une cuillère de guérison. Du kannst es jetzt nehmen. Tu peux la prendre maintenant. Und es soll ein prophetisches Zeichen sein. Ça doit être un signe prophétique. Einige werden die ganze Nacht spüren, wie so dieser Honiggeschmack in dem Hals ist. Certains vont sentir que ce goût du miel va être toute la nuit dans ta gorge. Es ist ein prophetisches Zeichen, C'est un signe prophétique dass Gott dich heilt. que Dieu te guérit. Und er möchte dich gebrauchen. Et il veut t'utiliser. Er möchte dich ganz, ganz stark Et il gebrauchen. veut t'utiliser puissamment. Danke, Herr, dass so etwas Gutes da ist heute Abend. Merci Seigneur que quelque chose de bon est là ce soir. Etwas Gutes. Quelque chose de bon. Und dass heute Abend in dieser Salbung, Et que Seigneur ce soir, que dans cette onction, in dieser Salbung Menschen noch Gebet bekommen. que sur cette onction, des personnes reçoivent encore la prière. Und dass diese Salbung der Heilung lang in diesem Raum bleibt. Et que cette onction de guérison reste longtemps dans cette salle. Und dass niemand sie kaputt macht. Et que personne ne l'abîme. Herr, wir lieben diese Salbung der Heilung. Nous aimons cette onction de guérison. Wir lieben sie Nous l'aimons. und wir ehren dich dafür. Et nous t'honorons pour cela. Du bist ein wunderbarer Gott. Tu es un Dieu merveilleux. Ein wunderbarer Gott. Tu es un Dieu merveilleux. Ich möchte im Moment, dass wir noch in der Anbetung bleiben, J'aimerais un moment que nous restions encore dans cette attitude d'adoration, solange wie der Heilige Geist fließt. aussi longtemps que le Saint-Esprit coule. Auf das mal Zeit. Es gibt so ein altes Lied, das sagt, oh Herr, deine Sanftheit löst alle meine Bitterkeit. Il y a un chant qui dit que sa douceur élimine toute notre amertume. Lass uns miteinander nochmal dieses Lied singen. Chantons encore une fois ce chant ensemble. Bleib in der Gegenwart Gottes drin. Reste dans la présence de Dieu. Und wenn ihr es so im Herzen habt, können wir am Ende von diesem Lied an Korb vorbeigehen. Si vous avez à cœur, bon, à la fin du chant, on va laisser passer les paniers. Und wenn du es im Herzen hast, etwas zu geben, Et si tu as à cœur de donner quelque chose, mach es, wenn du weißt, du wirst keinen Mangel haben. fais-le si tu sais que tu n'auras pas de manque. Denk dran, Gott liebt dich auch so stark, wenn du nichts gibst. Et pense, Dieu t'aime autant si tu ne donnes rien du tout. Und dann am Ende werden die Gebetsteam nochmal beten für dich. Et à la fin, il y a de nouveau les équipes de prière qui peuvent prier pour toi devant. Lass uns das Lied nochmal singen. Chantons encore ensemble ce chant.
deine Liebe empfang ich deine Liebe empfang ich deine Liebe
dass Jesus ist Ich lieb dich, Jesus. Ich lieb dich, Jesus. Ich lieb dich, Jesus.
Ich lieb dich, Jesus. Ich lieb dich, Jesus. Ich lieb